Oke, halo, selamat pagi teman-teman. Kali ini saya ingin membuat umpan untuk harian patin, teman-teman. Ini bahannya sangat simpel. Di sini saya pakai pelet apung. Ini pelet yang biasa buat makan ikan lele, ikan bawal, ikan nila, ikan patin. Pokoknya ini untuk pakan ikan, teman-teman. Oke, kita ambil secukupnya. Setelah itu nanti akan kita blender ya. Oke, teman-teman, ini sudah halus dan hasilnya seperti ini. Ini halus banget ya. Oke, di sini saya tambahkan bahan lagi untuk di blender juga, teman-teman. Bahan selanjutnya di sini saya pakai roti tawar apa aja. Ini kebetulan saya pakai roti tawar Sari Roti. Saya pakai 2 lembar dan kita blender sampai halus, teman-teman. Oke, setelah halus seperti ini, langsung aja kita racik umpannya. Untuk bahannya simple, kita pakai susu virgin flax, kita pakai sunbelt cut susu, dan ini pakai roti tawar yang tadi ya, teman-teman, udah di blender, dan ini pakai pelet yang udah kita blender tadi, dan pakai kuning telur, teman-teman. Oke, langsung aja kita buat. Pertama kita pakai sunbelt dulu. Kita bisa pakai satu kaleng sunbelt nih, teman-teman. Dan kita haluskan sampai benar-benar rata. Oke, setelah itu kita bisa masukkan pelet yang tadi udah kita blender, teman-teman. Kita aduk sampai rata dan di sini kita bisa tambahkan air ya, teman-teman. Oke, setelah tercampur rata seperti ini, kita bisa tambahkan roti ya, roti yang udah di blender tadi. Oke, kita aduk sampai benar-benar rata ya.
seperti ini, kita bisa tambahkan susu kental manis. Oke, untuk yang terakhir kita tambahkan kuning telur ayam teman-teman. Kita aduk sampai benar-benar rata ya. Oke teman-teman, ini umpannya udah jadi, ini udah siap kita gunakan untuk mancing harian patin teman-teman. Oke teman-teman, ini umpan yang tadi kita buat, langsung aja kita pakai ya teman-teman untuk mancing harian patin. Oke, ini hasilnya, ini lumayan besar teman-teman, ini ukurannya kira-kira 2 kilo lebih, jadi umpannya sangat mantap. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa like dan subscribe channel ini supaya lebih maju lagi. Terima kasih teman-teman.